Ити кэпсээммин салгыыбын. Оччоҕуна биһи бу Арийдар, европеецтар бу хаһан бу хайдах азиат буолан хааллыбыт диэн боппуруос үөскүүр. Ити быһаарта сүрдээх боростуой. Олоҥхобут дьоно, биллэн турар, бары арийдар, европеецтар. Аны туран бу куо диэн тылбыт биһиэхэ ити олоҥхо кыргыттар бары куолар. Туйаарыма куо, Айталына куо, Намыына куо диэн. Куо диэн тыл түүрдэргэ баар. Девушка с золотистыми волосами диэн. Европеец кыыһа этэллэр. Бу тыл хантан кинигэ киирэн хаалла? Дьэ бу маны саха историятын быһаардахха, олоҥхону көрдөххө бүтүннүү таххан кэлэр. Биһиги тыһыынча сыллааҕыта, 2000 сыллааҕыта Байкал тула олороммут Курыкааннар диэн ааттанар этибит. Ол туһунан академик Окладников эмиэ ахтан ааһар. Саха төрдө Курыкаан диэн. Олоҥхобутугар буоллаҕына абааһы уола Туйаар Мукуону былдьаан баран өлүү өтүгэн аартыгынан илдьэ барар. Бу өтүгэн аартыга диэн дьэ били Иркутский тракт диэбит курдук өтүгэн диэн кинилэр бу аллараа дойду столицата буолуон сөп. Ону история көрдөөтөххө бу өтүгэн диэн тыл сүрдээх тарҕана сылдьар. Столица второго тюркского каганата диэн. Сэттис үйэҕэ Онон өрүскэ Монголияҕа баар. Куорат Үтүгэн диэн. Ол аата бу биһи курукаан эрдэхпитинэ бу түүрдэр хаба түһэннэр ити кыргыттарбытын былдьааннар ити көмүс баттаахтаах бааһына кыргыттарын сөбүлээннэр куолары илдьэ бараллар эбит Үтүгэҥҥэ. Уонна диэн онно атыылыыллара буолуо, ойох тоҥостоллоро буолуо. Бу Кытай архивтарыгар эмиэ баар, кинилэр суруйаллар Курыканы это европейды, они платят дань тюркам. Били түүрдэн наһаа элбэхтэр буолан баттыыллар диэн. Ол гынан баран дьэ бу Курыкааны тулуйбакка өрө тураллар, оччоҕуна түүрдэр кэлэннэр бу бастаанньаны хам баттаан бараннар ыччаттарын үтүгэҥҥэ илдьэ бараллар диэн Кытай архивыгар барыта уһулла сылдьар. Биһи буолла ити Кытайга куруук дьэ били азиат сахалары көрдөөн таххабыт. Бырастыы гыныҥ биһи азиат буолбуппут баар уоҕа тыһыынча ыл буолла. Ол иһин дьэ бу түүрдэрбит дьиҥэ ити олоҥхо бааһалара буолуохтарын сөп. Аны туран ити Улуу Байбыт Ойуунскай дьэ бу Абааһы уола диэн бу Кытай халлаата диэн эмиэ теориялаах этэ, били абааһы уола этэрбэһин төбөтө ханарыйа сылдьар диэн. Ол гынан бырастыы гыныҥ түүрдэр этэрбэстэрин эмиэ бары ханарыта сылдьаллар. Ити туорахтары ылыҥ. Туорахтара тахтарына таҥаһа барыта манна ханарыйа сылдьар. Өтүгэнин ыллахха, аны туран биһи өтүгэн ити абааһы дойдута диир буоллахпытына, түүрдэргэ буолла өтүгэн диэн земля предков диэн уонна счастливая земля диэн өйдөбүл барыларыгар хаалан хаалбыт. Ол аата биһи ити былыргы үйэлэргэ түүрдэри кытта оччо тапсыбакка олорбуппут быһыылаах. Онтон бу бүрээттэр элбээннэр биһигини Үтэйэллэр Байкалтан. Биһи Байкал хотуттуур олорбуппут. Бүрээттэр Байкал хоҕуруттуур олорбуттар. Онтон элбээн тэнийэн баран бу монгол биистэрэ биһигини үүрэллэр. Да кэлэн быһаччы эппиттэр, мантан барыҥ эбэтэр биһи сэриинэн киириэхпит диэн. Ону дьэ биһи өбүгэлэрбит мустаннар, ытаһан-соҥоһон улуу ойууттары мунньан бараннар ити сири дэлби кыраан кэбиспиттэр. Ол иһин ити Байкал хоту өттө бүтүннүү тыата суох истиэп буолан хаалбыт. Кураайы баҕайы. Онно аҕыйах киһи олорор. Быһа холуйан ити сиримин барытын кэрийбитим, син тэйиччи бардахха тыаһаҕаланар, Байкалтан тэйдэххэ. Дьэ бу манна биһи көһөн күкүрээн кэлэбит, ынахтаах, ылгылаах, сүөһүлээх, астаах. Ол кэлэн баран дьэ бу биэһин кыраадыс тымныыга, алтыан кыраадыс тымныыга, тымныы балаҕаҥҥа оҕолор наһаа өлөллөр эбит. Туох аанньа буолуой ити дойдуттан кэлбит омуктар. Онто сылтаан дьэ били сорох дьонно буолар били тоҥус кыргыттарын ойох ылаллар эбит. Дьэ бу тоҥустартан төрөөбүт оҕолор олох туох да буолбаттар. Сүрдээх доруобайдар. Аны тоҥус кыргыттара буоллаҕына кыһын таһыйа таххан тиит анныгар төрүүллэр. Оннук обычайдаахтар. Уонна оҕолорун хаарынан сууйан баран аҕалаллар. Бу оҕолор сүрдээх доруобай буолаллар. Иннинэ дьэ били улуу кырдьаҕастарбыт сүдү өбүгэлэрбит мунньустан мунньахтаан бараннар Хайаан да дьэ иккис, үһүс ойоххут иитимньи ойох тоҥус кыыһа буолуохтаах диэн ураахтаһарбыттар. Инньэ гынан дьэ Саха иккилии үстүү ойохтоох буолуохтаах диэн бастакы ойоҕуҥ, хотун ойоҕуҥ саха кыыһа, европеец кыыс. Иккиһин Одьулуун. Одьулуун диэн ити сэриигэ былдьаабыт дьахтар ааттыыллар. Үһүс буолла Иитимньи диэн дьэ бу тоҥустар аҕаланнар кыргыттарын туттара иһэллэр, иит диэннэр. Дьэ бу Иитимньи, Одьулуун ойохтор азиат буоланнар биһиги бу тыһыынча сыл иһигэр бу дьүһүммүт бүтүннүү азиат түүр буолан хааллыбыт. А дьиҥэ олоҥхону иһиттэххэ биһиги дьиҥэ былыр европеец омукпут. Аны тоҕо бу иитимньи диэн биэрэллэрий? Бу иитимньи биэрэллэрэ диэн улахан оруоллаах хаас тыаҕа булт сүтэн хаалар, таһан хаалар. Төрөөрү уһаары. Оччоҕуна ас суох буолар, оттон хаас буоллаҕына дьэ сахаларга ынах төрүүр.